sôn am gyflwr acni ar y corff a smotia. A digwydd bod, dyna mae Marion mynd i sôn am heddiw, smotia a cynnyrch sut i guddio'r smotia, ynda? Ie, sut i helpu clirio'r sbotau a crod sy'n dueddol o fod yn seimllyd. Reit. Achos dyna beth sy'n digwydd. Mae'r pores yn dueddol o fod mwy agored, a wedyn ni eisiau clynhau'r pores yn ddofn iawn. A gyda peth maen nhw'n galw'n salicylic acid, hwnna sy'n gweithio'n dda. Na'r ten. Mae un da ni'n y fan hyn o'r enw ddi Inky List. A mae salicylic yn hwnna. A beth mae fe'n neud yw cael gwared ar y brynt ni, y toxins, y bacteria i gyd, sy'n gallu mynd mewn i'r pores. A wrth bod yna'n digwydd wedyn ni, dyna sut mae'r sbotau'n yn mynd i ddatblygu. Ond beth sy'n neis am y cleanser yna hefyd, yw nid yn unig i'r gwyneb, ond gallwch chi ddefnyddio fe os yw'r broblem yn codi ar y cefen neu ar y chest. Right. A mae bechgyn a merched yn dioddef, gwrs, yn Yn gwmws. A does dim rhaid i hwnna gael ei gadw dim ond i ferched. Gallu fe dynon i ddefnyddio fe'r un peth. Ac yn aml dynon sy'n dioddef ar y frest a'r chest. Draw fan hyn wedyn i'r un bach nesaf. Mae'n edrych fel baryn o sebon. Baryn o golosg charcoal yw e. A mae rhaid i chi rwto fe yn eich dwylo gynta i gael y woblin. O, dwi wedi clywed am hwn, ie. Ti wedi clywed amdano fe, ie. A wedyn i chi'n rhoi fe ar y gwyneb am ryw hanner munud falle, a rwto mewn cilchoedd dros y gwyneb. Ond mae'n bwysig bod chi ddim yn rwto'n rhy galed, achos chi'n credu, os na i rwto lot, o mae hwnna'n mynd i wneud fwy o les, ond mae'n wneud mwy o ddrwg a gweud y gwir. Right. So byddwch yn dyner gyda fe. Mae'r charcoal yn defnyddio fel detox i'r croen, a wedyn ni mae'r tea tree wedyn ni fel antiseptic yn helpu i gadw'r croen yn iach. Reit. Okay. Yn y tu blaen, mae un bach i ddinon gyda ni fan hyn. Hylif bach ysgafn fel gel bach ysgafn. Ar ôl i chi lanhau'r croen, mae hwnna'n cadw'r croen yn ffres. Ond beth sy'n neis am hwnna hefyd yw bod chi'n gallu ei ddefnyddio fe fel mwgwd. Just 5 munud ar y gwyneb a golchi fe bant. Ond os yw'r bochen sych, sy'n rhaid i chi ddefnyddio fe dros y gwyneb i gyd, gallwch chi ddefnyddio fe dim ond ar y T-zone fanna. Reit. Okay. Toner, mae lot o bobl yn licio defnyddio toner. Os i chi yn mynd i ddefnyddio un, dewisiwch chi'n heb alcohol. Achos mae'r alcohol yn mynd i sychu'r croen yn fwy na sy'n eisiau. Right. A wedyn ni, mae'r croen yn trio ymladd hyn trwy creu fwy o saim. Felly mae'n ei mwy o ddrwg na da wedyn, de? So, dim alcohol. Okay. Draw wedyn ni at yr un bach melyn, y Neutrogena yn y fanna. Mae turmeric wedi dod yn boblogaidd iawn yn ystod y blynyddoedd diwetha yma, oherwydd bod fe yn antiseptic. A mae hwnna wedyn ni, nid yn unig, mae hwnna yn rhoi lleister i'r croen hefyd, ond mae yn helpu gadw fe'n iach. Right. Lan i'r top yn y fan hyn wedyn ni, mae L'Oreal gyda ni yn y fan hyn i ddinon. Ie, mae hwnna'n gwmni poblogaidd iawn i ddynion, dydi? Odi, hwnna, hodi. Mae croen dynion yn dueddol o fod yn fwy seimllyd. A chi'n gweld y sgleim na ar y gwyneb. Mae'r pores hefyd yn dueddol o fod... Pawb yn edrych ar y fi ar hyn o bryd. Yn fwy agored. Ond gyda hwnna, neiff e gadw'r sglein lawr. Defnyddiwch e fel moisturiser bore a nos, ond gel ysgafn yw e. Pidwch a defnyddio dim byd sy'n rhy gyfoethog ar groen sy'n seimllyd. Achos neiff e ddim ond tynnu fwy o saim. Yn y blaen wedyn? Yn y blaen wedyn ni. Mae hwnna rhywbeth tebyg yn neud yr un peth, ond yn cadw'r saim bant o'r gwyneb am hyd at rhyw 8 awr. So, os oes diwrnod pwysig ddech chi o'ch blaen, hwnna'n y bore, a ddech chi'n iawn am 8 awr. Mae'r un nesaf, dy fe, wy'n defnyddio hwnna, cyn rhoi colir mlaen i weithio fan hyn enghraifft, achos mae'n gallu mynd yn dwym iawn. Mae'n gallu mynd yn dwym. A mae hwnna'n golygu y pob munud yna bod y golir di'n aros lle ma fe. Odi, dyna'r peth. Ti'n gallu defnyddio ar ben ei hunan, achos mae'n lleihau golwg y pores yn y croen. Neu fel ti'n gweud, Sian, o dan colir mae'n gweithio'n dda. Ydy, dda iawn, ydy. Right, draw at ni at yr un ola na'r Origins, a beth sydd gyda ni fyna ydy mwgwd bach, masg bach. Gynta gyd, dden ni'n cynnig bod
chi'n rhoi tywel cynnes dros eich gwyneb, a mae hwnna'n agor y pores cyn bod y clai yn mynd ar y gwyneb. A wedyn ni, mae'r pores yn agored a chi'n gallu tynnu mwy o'r toxins a popeth allan o'r crôn. A mae dyn ni enw cyfarwydd iawn fan hyn wedyn i gloi. Clinic, ie. Mae'n neis bod chi'n cael system bach hefyd, a mae hwnna'n system arbennig i groen seimllyd. Mae gyda chi'r cleanser, mae gyda chi'r toner, a hefyd mae gyda chi'r lleithder yn y fyna. A hefyd mae hwnna'n seis bach neis i chi ddefnyddio i drefili, ond dwi e? Ydy. Neu i chi drio fe os ydych chi ddefnyddio fe'r blaen. Ti blaen wedyn ni, number 7, gweithio dy gilydd yn neis, rhywbeth bach i glanhau, a hefyd hylif bach sydd â SPF ynddo fe hefyd. Na fe, digon o bethau i ni ddefnyddio yma. Dyna chi. Marian, diolch yn fawr iawn.